Si vous voulez parler le français couramment, vous devez maîtriser l'utilisation de certains outils, tels que les connecteurs logiques. Quel est le rôle de ces connecteurs? Ils sont indispensables pour articuler vos propos et construire votre argumentation. Leur rôle est de rendre votre récit mieux rédigé, en introduisant des relations logiques entre les différentes idées. Est-ce que vous pouvez nous donner quelques exemples d'articulateurs logiques et nous préciser l'utilité de chacun? Oui, bien sûr. On commence par la première relation logique, qui est l'addition. Si vous voulez ajouter une idée, vous pouvez utiliser les articulateurs et, de plus, non seulement, mais aussi. Par exemple, je suis fatigué. De plus, il me reste beaucoup de travail à faire. Vous avez compris? Oui, madame. Alors, qui peut me donner un exemple avec non seulement, mais aussi? Madame. Oui, Julie. Non seulement elle est gentille, mais serviable aussi. Très bien, Julie. Pour mettre l'accent sur une idée, on utilise notamment, en particulier. Je vais vous donner un exemple avec en particulier. Je vous remercie, tous en particulier, Céline et Jean, pour tout ce qu'ils ont fait pour moi. Qui peut mettre, notamment, dans une phrase? Elle a peur, notamment la nuit. Bravo Paul. Excusez-moi madame. J'ai une question. Oui, je vous écoute. Quel connecteur logique doit-on utiliser pour introduire une relation d'opposition? C'est une excellente question. Alors, pour exprimer l'opposition ou la restriction, on peut utiliser cependant, néanmoins. Un exemple, s'il vous plaît. Il a l'air d'être en bonne santé, cependant, il est malade. Est-ce clair? Oui, madame. Dans ce cas, est-ce que vous pouvez me donner un exemple avec néanmoins? Oui, bien sûr. Un moment, s'il vous plaît. Elle a 15 ans, néanmoins, elle fait preuve de beaucoup de sagesse. Excellent exemple. Merci madame. Pour introduire une conséquence logique à un fait, on utilise par conséquent. C'est pourquoi. Je suis intolérant au lactose, c'est pourquoi je ne bois jamais de lait. Vous avez tous compris? Oui, madame. Alors, qui a un autre exemple? Oui, Christophe. Il pleut sans arrêt. Par conséquent,
On ne peut pas aller au manège aujourd'hui. Bravo Christophe. On passe. Pour affirmer une idée, vous pouvez utiliser « en effet »,« d'ailleurs ». Je rentre tard ce soir. En effet, j'ai un dîner d'affaires avec un client. J'espère que vous avez compris. Oui, madame. Madame, j'ai un exemple avec « d'ailleurs ». Est-ce que je peux vous le dire? Oui, bien sûr. Allez-y. Elle n'est pas sortie de la maison aujourd'hui. D'ailleurs, elle n'est pas allée travailler. C'est bien. Très bien même. Pour expliquer, ou bien, pour illustrer par un exemple, on peut avoir recours au connecteur logique. Par exemple, comme c'est le cas de. Si vous avez remarqué, depuis le début de la leçon, à chaque fois que je vous explique comment utiliser un connecteur, j'illustre mon explication par un exemple. Oui, madame. Vous avez utilisé le connecteur logique, par exemple. Oui, c'est ça. Je vais vous donner un exemple avec comme. Et puis, ça sera à vous de me donner un exemple avec c'est le cas de. D'accord? Oui, madame. Les épices comme la cannelle et le curcuma jouent un rôle très important dans la prévention contre le cancer. À votre tour. Christophe. Plusieurs gens ont beaucoup souffert des effets secondaires du vaccin. C'est le cas de mon ami. Très bien Christophe. Notre leçon est terminée. Bravo à tous. Vous avez été exceptionnels aujourd'hui. On se voit lundi prochain. Merci, madame. Au revoir. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and